የክልል ጥያቄ ተመለሰ ወይ? Hedonna anfoommo, ledonne hee'noommo, mittimmate gallooyitaas heedhaankete. Afa calla ikkikki mittu alaamira uurrinotano bade afino. Reyammo geeshsha ani oosicha goofa geeshsha yaanno mannaati kalaqammo. Dagate injaa, dagate horo aannoha ayino magadame kae hoolaahu dino. Dandiinayikkireeti yinayire dandiine leellinshoommohura konni ka'a agarankehu dandiinayi coyetilla. ህገ መንግስታዊ ጥያቄ በህገ መንግስታዊ መንገድ ብቻ ነው የሚመለሰው። ተወያዩ፣ ጥያቄያችሁን አምጡ፣ እኛም እንወያይ። ዘላቂ ምላሽ ለእናንተም ሌላውም እንዲበጅ። Referendemete barra murronke. Xa hashshihunni tonne saateeti. Kayi Sidaamu ninke umonke gashshinoommo mangiste jawa ikkinoommota mulenni anfeemmo. Hashshihunni lamala saate hanafe xaa geeshsha uurreeti agadhe noohu. Lame bixxille sase miiliyoone aleenni ikkitannoti Sidaamu daga. Cirre ba'lote olliiraati kuni afamannohu. Kolishshu wayinni Cirrete geeshsha. Ane gatisi Magani wo'manta coye baalanta heeshshi assara. Konne quchuma Sidaami wayi fance wole hoongiro federaalete woshshamawo gede assate hasattooti badhee nooti. Ilte taaloho, sharrante taaloho, loosse taaloho, lossite taaloho, xaaffe taaloho. Wolaphote daafira sharrammeemmori dino wolaphinoommo. Wo'ma huuroy kaajjiyo. Qoqqowu saanete gedeeti. Sagale kayi qishi'ne saanete modhineemmori ninkeeti. Tenne baala assate mittimma hasiissanno yaate. Sidaami wolaphote sharro daafira kakkalantu maate shiidheo maate reyo ani yine jawaachinshansara. Sharraminohu kadamay keeshshe giiraminohuno Sidaamaho, sharramay keeshshinohuno Sidaamaho, reyinohuno Sidaamaho. Xa qeele Woleteemmero fanfanamme babbadamme ewelichi eweliwo yinayiha hattoo rai giddo e'noommero mangiste ikki mootimma adhi kuni manna hiikkaraati hiikka mararaati yaannohu Sidama people to vote on self-determination. De l'engouement des Sidama. Sidama people. Wolaphitto kawa yarro hanni morki morkama gattona kailooso qorgi. Ayirrado daataanonkenna harunsaanonke konninni aanchine koroonu aana illachishino dubba widira sa'neemmo. Koroonu xibbi gargarooshshi looso irkisate umise qooda fulate loossanni noota Hawaasi rosiisaanote qajeelshi kolleeje egensiissu. Kolleeje Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiroranna Hawaasi quchumi gashshooti rosu biddishshira angate murcimma agadhinanni sanitayizerenna woxu kaa'lo assitino. Biruktaayit Biraanu. Koroonu xisso korkaatinni xaaddanno mitiimma ittisate mimmito kaa'lama hasiissannota ammante haammata uurrinshubbanna addi addi dagoomu bissa mangiste loossanni noo gargarooshshu looso irkissanni keeshshitinno. Hawaasi rosiisaanote qajeelshi kolleejeno tenne widoonni umise ogeeyye qineessite angate murcimma agadhinanni sanitayizerra loosiisse Hawaasi quchumi rosu biddishshiranna Sidaamu gashshooti fayyimmate biirora uytinnoha ikkanna addi addi kaa'lora ikkanno lamala xibbe kume woxu kaa'lono assitinno. Kolleejete ogeeyye mereerinni Mengisteaab Maatewosihu xawisinno garinni, sanitayizerra WHO wodho wonshitannote ikkase kule, aanteteno ogimmansanni dagoomaho woxu fulo nookkiha sanitayizerra loosse shiqishate qixxaawansa xawisinno. Hidha dandiitaakkirira, aqime noonsakkirira koye xa diwoxunniti uyinannihu netsa uyinanni dagate beenkanni yaate. Loosaahu baalemuyu noohura fajjono noonke daafo loosate ninke qixxaambe hee'noommo. Kolleejete Diinichi kalaa Birhaanu Dessaalenyihuno isi widoonni, kolleeje albinni kayisse hala'lado dagoomittete beeqqonna kaa'lo assitanni keeshshitinnota kule, xaa yannara hala'litanni dagginno koroonu xisso gargarate looso irkisateno umise qooda fulate loossanni noota egensiisinno. Tenne wode kiirose mitte kumenna lame xibbe ikkitawota lame xibbe ML assitayi noo loosira kaa'lo ikkawo gedeeti onte xibbe kume birra uyinoommohu. Konne calla ikkikkinni Hawaasi quchumino doogote aana heedhayi noo roduuwanke gamba asse kae mitto bayicho wore kaa'lo assayi no. Xibbuyi no umonsa gargadhitawo gede assayi noo loosira irko ikkawo gede lame xibbe kume kaa'lo assinoommo. Tenne sanitayizere woyim anga hayishshi'nanniha qixxeessate hasiisawo uduunne ninkewa abbidhe ninke qixxeessine uyinannansa insano dagate iillishate looso loosa dandiitawotano xawisateeti. Hawaasi quchumi rosu biddishshi sooreessi kalaa Desti Daanieelihuno assinoonni kaa'lo koroonu xibbi korkaatinni mitii'mitinno dagoomu bissara beenkanniha ikkasi kule, konni sa''anno qarri mereero sa'annokki mittimmanke kaajjishi'neemmo yannaatino yiino. Kunni dhibbinni kaentinni loososi agure minira higino manni no, daddalosi agure minira higino manni no, bashsho babbaxxino loose kaentinni afi'ranno manni xa hoogino buxino manni lowohu no, hudirino kallino manni lowohu no. Kunnira tenne birrenni kunni mannirano kaa'lo assine layinkimeeshsho kaentinni kunni dhibbinni huluullammeenna keeshshiinshayi mayikelubba eaa manni no, hakkuyira sagale hasiissawo, bitaari diphaari hasiisawo, hakkuyira aateeti hosaahu. Kuni barri sa'aahu, sa'aahu barri giddo kayinni mimmitinke ledo kaa'lama hasiissawo. Sidaamu Qoqqowi Fayyimmate Biiro Sooreessi Kalaa Balayne Beqqelehu isi widoonni, Sidaamu Qoqqowi Fayyimmate Biiro Sooreessi Kalaa Balayne Beqqelehu isi widoonni, koroonu xisso hala'la ledo amadisiisante dagganni noo handaara hala'lado mitiimma tirate baalante daga halammenna qinaambe hasiissanno yiino. Owaante uynanni uduunnicho shiqisha dandiinannihu tenne xissora reqecci yiino manna mittowa abbineeti hikkiminna assinannihunna harunso assinannihu. Hakko noohu itaahu agaahu hakko owaante aanno itaawori agaawori hala'laduri hasiisawo. Tenne xisso ledo amadaminohunnino wolqa afi'rinokki manni haammatu hee'rawo. Angasi manchu noohunni tenne xissora halame buusame hakkoye garinni qeechasi fulayi hariha ikkiha ikkiro harancho yanna giddo tenne xisso baalu halammummoro tenne xisso gargadha dandiineemmo. Koroonu dhibbi taraawo gargadhate widoonni woyyimma leelturono xaano sae sae deama noota Booni Gaangawi woradi teessaano coyidhu. Koroonu dhibbi taraawo gargadhate fulino lallawa gumulsiisate kaajje loosanni noota woradu gashshooti egensiisino. Sisaye Kebbedehura ledote tittironosi. Sidaamu qoqqowira koroonu dhibbinni amadamanno manni kiiro muli yanna kawa lexxitanni daase kaima assine gargarooshshu looso illacha tunge loonsanni hee'noonni. Konni dhibbinni amadamino manni leellino qoqqowinke qarqarra mereerinni Booni Gaangawi woradira daga kullannita gargarooshshu hogga loosu aana hosiisate widoonni dancha soorro leellishshanni dagginoha ikkirono xaano deama leeltannota teessaano coyidhanno. Albinni xa la'neemmo gara ikkiro woyyimma no, xe'ne no xaa geeshsha mannu maaksewiicholla dodamewona beteley koye dikko heedhawo barra dikkono hoolle hee'neenna eaa woyte mannu shiqaa woyte ku'u ko'ee diagariwo shiqqi yee daanni noona. Ginizaawe lowoti no, hattonni kayinni taaga kiiro ajje noo yanna assinoyi xiniqqaaqe assinoyi qoropho xa assinoyikki gede mite gede hifatammayi huneeti nooha ikkino daafira tenne mannu afe agadhiro danchaho. Daga xaano dagadhitino, xaano ikkiro daga bedele xaano ninke hogombeemmo yinummoro hogowamayi no mannu. Mitte lee hogombe ani ninke ikkiro xiniqqaaqe assi'nanni hee'noommo ninke ninketa woluyite ma dafo ninke ninke gari tonaal birra qannassine lee hogombe ikkiro tonaalame gobbenke birra calla laeyo mannu lubbosi dilaeyo yannaati. Dhibbu taraawo yanna yannantenni lexxitanni dagganni nooha ikkasinni gashshootu gobboomu deerrinni fulino lallawa ragunni loosu aana hosiisa agartannotano qummi assitino. Higgete awaaju gobbaanni hige leelleemmoha ikkiro hasiissanno qaafo adhate anino umo'ya sayise oommoha ikkeemmo higgete, woloottuno anente gede qorophite agadhitanno gede kuleemmonsa. Xa ninkeeti qaxxaansayihu hee're mitto gombo tonaalame gombummoro woy lamalki assinummoro ane zuuri ikkiro tasaaffaaricha umosi ha'reya qaxxaasano. Woradu fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Wonte Katehu daga dhibbu taraawo badde affe gargadhitanno gede assate huwanyoote kalaqate looso illacha tunge loonsanni hee'noonnita kulino. Konnira ledotennino dhibbaho reqecci assitannore bande qaafo adhate loosono qote qoteho loonsanni hee'noonnitano buuxisino. Woradaho dhibbunni amadamino manni muli yannara leellasi kaima assine konni manni ledo kikkiso noonsa manna bande kowarantiine eessine hasiisannore wonshinanni hee'noonnitano buuxisino. Woradinke gede yaw sasu xissamanyi konni ledo leellino. Konni ledo leelleenna yaw Yirgaalamete bande hikkiminna uyinanni bayicho Hakkiichira massine ka'neentinni hikkiminna uyinanni hee'noonni huneetubbaati nooti. Wole kunni manni ledo hakka woyte daggeenna kikkisamme noore xaphoomunni honse manna gamba assine ka'neentinni xa konne keeshshiinshanni bayicho buuxote buuxo loonsanniiti hee'noonnihu. Tennera dammo hasiisaaha uddanote ledo amadisiisame sagalete ledo amadisiisame nooricho woradu taaggalame kaeentinni mittu mittunku qansichira deerrasi agarino garinni inkibikaabe assanniiti noohu. Woradu layinki gashshaanchinna doogotenna hodhishshu borro mini sooreessi kalaa Dagafu Birhaanu coyi'ranni, koroonu dhibba gargarate gobboomu deerrinni fulino lallawa gumulsiisate illacha tunge loonsanni hee'noonni. Sokkayi lallawi lallawi ledo xaadinse dikkono mannu sagale intayi sagale gobbaanni dikki'raakki gede lalu duunano uurrinsoommo. Wole dhoqidhoqqete ledo nooricho kaajjinshe loonsoommo woradinke gede. Hodhishshu agillooteno ontaa pirsente awaajju gari loonsayi hee'noommorichi no. Maakse mannu wodhawo gede. Te akkawaawera baalunkunni wodhawo gedeeti. Ollaahono ikko katamahono ikko te likkenni ha'nayi hee'noommorichi no. Koroonu vayrese taraawo gargadhate widoonni leeltanno deama jawa mitiimma kalaqqara albaanni gargarooshsheho fulino lallawa kaajjisha hasiissannota Daayye quchumi teessaano coyidhu. Vayresetenni amadantinori kiiro yanna yannate lexxitanni daasenni dagoomu taraawote injo kalaqqannorinni agadha hasiissannota quchumu gashshooti egensiisino. Akaalu Xirahun. Daayye quchumu gashshooti haammata qooxeessaho heedhanno woraddara dikkote mereershaati. Quchumu gobbaanni dikki'rate qooxeessunni daanno manni xeertinye agadhikki gamba yee millisa, mitu mitu maaske horonsi'ra hooganna wolootta vayresete taraawora reqeccassitanno ikkito hala'lite leeltanno. Vayresete amadamino manni batinyu leellanno qarqara ikkasi daga affe heedhenni leellishshanno deama jawa mitiimma kalaqase albaanni gashshootu huwanyootu looso kaajjisha hasiissanno yitannota quchumu teessaano coyidhino. Alba loonsayitera alee sa'ne loosa hasiissanna agurre gonxeeti hee'noonnihuna xa kuni looso tazanaaga'nayiha dikkino, qulfe hajooti. Mannu xa rosinohaati lawaahu macciishshe macciishshe tegbaare agure baqa dhibbu dino yaannoha lawaaha lawaahu bikkinni tegbaaresi agure taati la'naa hee'noonnihuna. Ninke widoo mannu mittore hili ginizaawe dino. Waajjishawo lowo gede. Lowo lowo gede katamu giddo la'aa nootto maaskete ginizaawe mannaho dinonsa mittore mitturi. Mannaho halaale anfoyiha maanxe wi'la fulantenni godda'antaa nootto umokki agadhi. Xa leeltoe katamu giddo wayi dino. Wayi dino konni Daayye quchumi giddo. Unkuwaani katamahona qaxarete zeerri hizbenke ginizaawe diafidhino. Taraawo ittisate fulino wiinamu lallawi hodhishshu aana kaajjinoha ikkirono, woloota hoolloonnire wo'manka loosu aana hosiisa hoogate mitiimma taala noosetano xawissinno. Tenne koronu daafo mangiste hizbe'ya direetawo, diba'awo yite wortinohu awaaju no. Awaaju hakku eela qawalete geya dirra noosiiti yeemmo. Addis Ababu katami giddo loosayi no awaaji Bansi baattorano loosa noosi. Gaxareteno loosa noosi. Itophiyu mittu manchiiti galloommo. Quchuma eanno manna anga hayishshiishate mitiimma ikkinno wayinna saamunu hoongi jawa mitiimma ikkasi uminsa fajjonni owaante aanno wedelli xawisino. Albaanni dancha gede iibbadu gariiti jammarroommohu, saamunano afi'ne wahano afi'ne. Xa muli yanni gedensaa qarra ikkinonkehu maati yittoro katamu deerri wayi dino. Abzaanya saate kawa dangeemmote ninke harrichu sajjuu birri, shoyilluu birri, ontawu birri waa hirranniiti. Kayi aqimenkera aleenniiti ikkinohu. Maara konne assate irko hasiissanno. Irkisaanke manna hoongeeti. Quchumunnihu fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Yooseef Yohaannisihu babbaxxitino yannara huwanyoote kalaqate looso loonsoonniha ikkirono daga adhite loosu aana hosiisate ragaanni mitiimma noota xawisino. Xissamaano leelte heedheennanni hibiresebenke bararraaqe xisso leeltino gede tenne xisso seekke harunse fayyimmate ogeeyye kultanno seejjo agadhate akkawaawera foonqe leeltanno xaa geya. Tennera babbaxxitino bissa sharrammayi marro marronke ginizaawe kula hasiissanno daafira kullayeti hee'noonnihu. Bansi woradi fayyimmate borro mininna gashshootu ledo halamatenni betele gashshootu xinqisiise elawo adderejajetetenni konne manna hakkoye ooso daggute ledo kikkisino manna hala'lado mannaati abbine kowiicho eessinoyihu. Eino manni xaphooma xibbenna layina lamu manni geeshshaati einohu. Kuri manni giddo xaa geeshsha xibbunna tonnu manni hareenna shoyiliina mittu manniiti xa anganke noohu. Wayinna saamununni quchuma e'anno daga hayishshidhanno gede shiqishate looso kaajjinshe sunfannita kalaa Yooseefi kulino. Quchumu kantiibi kalaa Asfaw Argatihu, quchumu teessaano huwanyoote afidhe agadhitanni noohano ikkiro quchumu qooxeessaho heedhanno lee woraddara dikkote mereersha ikkasinni dikkote barra mannu bati'ra kalaqantanno yee tenne taashshate waaxamme loonsanni hee'noonnita xawisino. Kuni dhibbi xagicho afi'rinokkiha ikkasi, kittiwaate afi'rinokkiha ikkasinni Haammatiri loonseemmori co'o yee goofeho yineemmori nookki daafi maaskete ledo nooreno haammata looso loonseemmori agaraanketaati xawisammora baxeemmohu. Dikkote ledo noore halamme loonsayi hee'noommo olluuchu woradi ledo. Wiinamu lallawinni hoolloonnire wo'manka loosu aana hosiisate looso loonsanni afammanniha ikkirono, sa'e sa'e leeltanno mitiimma taashshate loonsannita kalaa Asfaw qummi assino. Vayiresete amadantinore bande addinni hikkiminna hakkonni quchumaho uynanni base qixxeessinanni hee'noonni yee, keeshshote basera e'inorira akatu soorro abbate aana illacha assine loonsanni hee'noonnitano huwachishino. Mitiimma tirtannota addi addi kalaqu loossa shiqishatenni koroonu fayya gargarate dilaalase fultanni afantannota Daayye Pooliteknikete Kolleeje egensiissu. Kolleeje dhibba gargarate irko ikkitannore addi addi loossa qooxeessu daganni daa''atisiissino. Sisay Kebbede. Sidaami giddo uurritino tekniketenna ogimmate kolleejubba mereerinni mitte ikkitinoti Daayye Pooli Teknikete Kolleeje rosaano addi addi ogimmanni qajeelshate loosira ledote qooxeessu daga horonsiraano assitannota addi addi kalaqote loossa shiqishate aana leeltanno. Kolleeje xaa yannara kalqetenna gobbanke qarra ikkinoha koroonu dhibba korkaata assatenni gargadhate ikkanno uduunne loosse qarqaru dagara shiqishshanni leeltanno. Kolleejete diine kalaa Mulugeeti Ammarohu Addi addi ogimmanni rosaano haadhe qajeelshitanni nooti kolleeje, koroonu dhibba gargadhate ikkitannota addi addi kalaqu loossa loossanni noota kulino. Hospitaalete babbaxxitino algu qarraati noohu, algu dino, shiimu algaati noohu. Hakku algi yaw dhiwamaano mamoote batidharo danfoommo. Dhiwamaanote ikkawo alga loosa hasiissanonke yine kolleejete giddo dhiwamaanote ikkawo alga loonsoommo. Hakkii saena maaskete ledo nooricho kuni afoo cufi'nanni hocci ledo amadameworicho abbaazza'ne xeenu taqwaamaatira, poolisete borro minira, hospitaaletenna hatto boggo loossanno oosora aatenni shiqishatenni jawa loosooti loonsoommohu. Haaro kalaqu looso loose dagoomaho shiqishate loosira ledote qarqaraho afantanno fayyimmate uurrinshubbara lowo gobba soorronni rame daye looso uurrisino uduunneno gatamarshu looso loosse marro horo aanno gede assitanni noota coyi'rino. Kolleejetenni loosante fultanno loossa leellinshe calla agurrannita ikkitukkinni eeli geeshsha dirrinseenna daga horonsidhanno injo kalanqoonnitano buuxisino. Daayye quchumi kantiiwi kalaa Asfaw Argatihu, kolleeje rosaano qajeelshate aana calla uurritukkinni daga horonsi'raano assanno loosi aana illachishshe assitanni leeltanno millimillo naandannita ikkitinota kulino. Dhiwamaano goxxawo daallasa alba noonni koppe assite qixxeessitinotaati la'noommohu. La'noommohunni lowo geya hagiidhinoommo. Tenne tekinolooje Interpirayizete reekkanteenna quchumu daga horaameette ikkitanno gede kaajjishe xaano Interpirayizete sayisa hasiissanno yeemmo sokka sayisammoraati yaa hasi'reemmo. Aantetennino gashshootu kolleejete qote uurre hasiissanno kaa'lonna irko assate qixxaawaancho ikkinotano qaale eino. Daayye Pooliteknikete kolleeje shiqishshannoti kalaqu loossa koroona gargadhate assitanno wo'naalshira jawa irko assannoha ikkasinni jawaate sufara hasiisannotano teessaano coyidhino. Techo assinoyiti leellinshoyinkiti daaete shiqinshoyinkerichino lowo geya hagiirsiisaaho. Qarqaru daga kaa'lateno mayi looso loossayi nooro jawa melikteeti taati nooe. Ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qasimiyo baalunkunni koroonu vayiresenni mamootenna mama amadammeemmoro anfoommokkihura qorophote aana addi illacha tunge qaafa hasiissannonke yineemmo. Keerunni.